Nyob zoo na kwv tij na, zoo sab tau ntsib mej. Cov no yog cov ntseg pa moom. Hnub no kuv tseem moog khaws khib nyiab lawm tes tus tij laug Nplua Nuj qheb sab tham nws tau yuav cov ntseg no lug rau kuv. Cov no mas tej zaum nyob nyob li ob lus na, ob lus tawm ntawd. Cov no mas kim heev, peb yeej yuav tsis taug noj. Luag rua cav ntseg pa moom ntseg txhav ncauj tias cov no no mej saib kuv thaij ze ze. Ntseg txhav ncauj li no na. Tab sis mas cov ntseg no mas yog tuaj dleb heev tuaj, tuaj yaav toj sab tuaj. Ces yog li ntawd nws yeej ib nyuag muag zog lawm tab sis mas qab heev na. Yog mej xav noj cov tshaib tshaib es tsis tau muag li no no ces kawg nce mus pem toj sab es mus tsauv tawg ntawm ntug dlej ces ntaus kag tau ces dlha paj pawg ci xwb. Mas cov ntseg dlawb no mas yeej tsis tshua thev, koj ntaus kag tau ib taav sua xwb ces yeej muag taag lawm na. Tab sis cov ntseg no mas yeej qab heev os, ntseg txhav ncauj na, ntseg txhav ncauj, ntseg puab hu pa moom li lug Nplog na. Tab sis lug Nplog tag tab mas hu pa mom no na, mom no na. Tab sis mas peb xwb ua pa moom, yog ntseg txhav ncauj. Es ua tsaug ntau tij laug koj tseem yuav cov ntseg kim no kuv noj hab. Kuv mus khaws khib nyiab los kuv tsis ntsib koj. Es peb mus saib kuv cov khib nyiab na. Tau cov khib nyiab no, tab sis kuv tseem tsis tau coj mus muag os, rua qhov tas tseem tsis tau puv ne, tsis tau puv lub nab ne. Ces yuav mus khaws kom puv puv lub nab rau na. Lub nab dlub no mas kom puv puv rau no mas coj mus muag thaum twg khi kag ncauj es nyob puag sau no xwb na. Qhov no ob lus xwb ho. Puv puv los mas coj mus muag, mas qha no rau mej na. Thaum twg mus kuv yuav muag kuv mam coj mej mus saib na. Kuv hnov mej has txug Paj Yeeb Ntsha, xeem Nam Nkauj Ntsuab. Kuv hnov mej has rua huv nuav hab kuv hnov ntawm Ntxawg hab Ntsig Hlob tuaj coj lug has nuav hab, hab kuv hnov mej coob coob leej has, tab sis kuv has rua mej suav dlawg, has txug Paj Yeeb Ntsha npuab cov no ces xaiv Nam Nkauj Ntsuab no ces yam no nws tsis muaj qab hau ntsis rua kuv na. Txawm yuav nyam tau Nam Nkauj Ntsuab los nws yeej tsis paab tsis tau kuv ib qho dlaab tsi na. Ntawm kuv tus kheej xwb, yeej tsis tsaav kuv dlaab tsi. Txawm tsis tau Nam Nkauj Ntsuab los yeej tsis tsaav kuv dlaab tsi, paab tsis tau kuv dlaab tsi. Mas kuv tsis khe lawm, kuv tsis has txug li os no na. Mas puab xaiv Nam Nkauj Ntsuab no los tau ntsej tau muag los yog nws tus kheej xwb, hab nws tsev neeg xwb. Txawm tau ntsej tau muag ho tsis tau los yog nws tsev neeg xwb. Peb cov no peb xaav li ntawd xwb, peb tsis khe li. Rua qhov tias yeej tsis tsaav peb ne, tsuas tsaav rua puab xwb ces kab laj. Kuv yeej tsis has li. Yuav nyam npuaj teg ntwg taw los kuv nyob kuv tuab pob, kuv mas kuv zoo nkaus cov tuab neeg tsis nyam nyuj sib ntsau na. Ces tuab neeg mas nim yuav ua nqaj ua nqug mus saib qhov lom zem nyuj sib ntsau los kuv nyob kuv tuab pob xwb, tsis yog yug teeb meem kuv tsis quav ntsej li. Li ntawd xwb, kuv coj lug tham rau mej mloog xwb na. Os, nyob rau lub teb chaws no mas cas yuav mus kub luaj li, lub caij ntuj no no tab sis mus kub kub kuv xwb na. Kub li kub xwb mas nyob tsis taus li lauj. Kuv xaav nyob lub teb chaws uas xu no dlawb paug nkaus nkawg txij nkaus hauv caug txij nkaus dluav es. Kuv hnav tau lub underwear kuv mus dlaag rua ub dlaag rua no, pw es dlov rua ub dlov rua no, lug txug nrau huv lub vaj lub tsev os ces lub tsev ces zoo li ntawm Ntxawg lub ces tsis muaj qhov mus aav li lauj no. Cub kag ib tsu mov ces laub kag pem hauv taag ces fob taag ces noj xwb, tsis hnov ib qho mus aav tsaug yus tej kaus hnav li ntag. Kwv tij, kuv hnov tas ib tug Hmoob Mes Kas tuag, tuag tom lub zog Nab Laub no las, mas qhov tuag no no mas Zoo nkaus li yog tuag noj tshuaj tawv ntsuj no lawm cov yawg dab nyem khaum vaj xwb. Es xyov yog puab xav ua kom yus thuv nrov los no yog li cas xwb na. Mas kuv has txug cov Moob Meskas tuag tuag tim no na, kuv has rua mej tas, ob tsim nyog tuag lauj. Kuv pum tej tug lug tim no na cov yawg, ntshe pa xwb ho. Yus has nwg, nwg yeej tsi nov li ho. Yus has nwg ces nwg yeej tsi teb li, tuab kov los ces mas tib dheev lug saib ntawm yus xwb. Kuv pum ib tug na, laug kawg nkaus lawm. Kuv tas, tij laug, koj lug tim ua dua los no mas tsis teb li. Nkaus li yeej tsis saib kuv li ntag. Has peb lwm tsis teb li ntag, kuv mus tuab kov rau na, koj lug tim ua luag tij laug, tib dheev rau kuv, yog kawg no. Saib ces laug li laug, laug li nuav los tseem muab txuj sav caj pauv sav tuag lug hab, tseem lug noj tshuaj vev nkam hab. Cov tuag tuag no ces kuv has rau mej na, laug dlhau lawm ces lug nyob rau lub teb chaws huab cua txawv ces muaj mob lauj, noj tshuaj vev nkam lauj, pab tsis tau yuav lub cev na. Ces tej zaum kuj yuav tsis yog raug los hab, tab sis mas noj ntau yaam tshuaj ne, tej zaum noj tshuaj yuam kev hab lauj. Noj tshuaj vev nkam, ho mus noj tau tshuaj kuab taw nyuv hab no na. Kwv tij, mej cas yuav ua tau txiv ua luaj li. Kuv tus no es 10 mos ib xwb na, mej cov no kuv xav cov laug no es puas tau 10 mos ib, ntshe 360 hnub ntshe ib xwb kab na. Cas mej zoo nkaus li kuv saib mej cov Moob txawv teb chaws mas nyob tsis tau rau qhov yus tsab yus tus me kwv yau li no es yog li cas lauj. Kuv ces pw li viv ncaus xwb cov yawg, nyag pw nyag xwb na. Es zoo sab tau ntsib mej os, es kuv mam noog qhov tseeb saib puas yog tag na, kuv mam tham rau mej noog na.